Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы амындӕй ацыд антитеррористон къамисы ӕмбырд. Сӕйрагдӕр бӕрнон кусджытӕ ӕрдзырдтой ахуырады объектты ӕдасдзинадыл. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ууыл кусын хъӕуы ӕппынӕдзух. Националон гвардийы управленийы разамонӕг Валерий Голота куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ лӕмбынӕгӕй басгӕрстой. Сӕрмагондӕй фарӕстӕм мӕймӕ Фараст мӕймӕ Алагиры, Дыгуры, Ӕрӕфы ӕмӕ Кировы районты скъолатӕ сифтонг кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры эвакуацигӕнӕн системӕтӕй. 11 скъолайы сӕвӕрдтой видеоцӕстдарды системӕтӕ, 33-йы та ӕвӕстиатӕй хъусынгӕнӕн фӕрӕзтӕ. Валерий Голотайы ныхӕстӕм гӕсгӕ срӕмыгъды мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ цы скъолаты фӕдыл ӕрбацыд, уым специалисттӕ раиртӕстой аиппытӕ, хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ дзуапдӕттӕг кусджытӕ аиуварс кӕндзысты. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы ӕмӕ иннӕ ахуырадон азмӕ рахай кодтой 85 милуан сомӕй фылдӕр. Уыдоны фӕрцы бакуыстой ӕдасдзинады къабазы райхалинаг фарстатыл. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ терроризм ӕмӕ экстремизмы ныхмӕ профилактикон мадзӕлттӕ ӕдзух кӕнынц.